ตัวหนึ่งบนดอนจัวนอกกันยังร้องจมลงมาที่ชัวซึ่งสุดตูร้องเชียวันนี้จึงตีตะกาลมกงโดดกูยากุยจอตะกาตัวถาตัวเป็นลงโอเกนหนอกุยยาสุดซึ่งว่าจงชายขึ้นเขาว่ากูต้องชี้ชี้ลงมุนเตะลงนอเลยไอจีกูมัดถาตัวเป็นลงโอเกนตัวปีหมูตัวต่อโซเชียร์หนอเนื้อหอยจงชายที่ร้องลงบริจาคือยังลินเดชินเสียจวบปัวเติร์นเดอร์จิตจมัวเป๊ะจิตตุนจัวตัวเล่งจีลุ่มเป็นหุ่นเดียวหวานมัวกูยี่ตัวกูมัวนุ่งยุ่งเจอเลยเชื่อว่าท่าจ่าลินเดอร์เปล่าเจ้าหยงเดอร์แต่ฉันมาหวานมัวให้ยี่ตัวหนึ่งอวดเตะเตอร์ล่อๆเชื่อไปปุบปูจิตก่อนเจียจิตยิ่งจึงรุ่งเรืองหลัวซื้อยี่ตัวมันจะมัวจะจ้องชายเก่งเก่าหวานมัวตัวตุ้งล่อจิตกูตาตอนตอนเมียหลัวลินเดอร์เก่าเปล่ามันจะเก่าชี้หยงเดอร์พอตัวตู้ยาวจะอย่างของมือเลยแต่ก็อ้อชงอยู่มันตัวก็เป้ชงตัวซื้อมาอ้วนเต้นเดอร์มาหว่ามัวกูมัวป้อนเนี่ยเทียจะชิมาหว่ามัวป้อนเนี่ยก็อ้วนหนึ่งชิชิเฮาหว่ามัวเพิ่งยี่ตุ่นหนึ่งวะเพิ่งชิชัวชิงห้าไปเจอยังชิลำมุป้าหว่ามัวป้อนเนี่ยคือนอกคือเฮาดีแต่ท้าหลวงเก่าเที่ยงกึ่งแต่รอเจว่ามัวป้อนเนี่ยคือเตาลีจาเจนอเลยตัวซื้อถ้าตัวหว่ามัวป้อนเนี่ยคือชิเตาเทียชิเตาลำมุนนอเฮารู้ว่ารู้เจลล์โลเจว่ามัวพึ่งจือว่ามัวตุ้ตู้มัวตัวปูต่อเต้นตัวเร่งตัวรอเจพึ่งมัวจ้วรัวแต่ไอพึ่งมัวเงียรัวแต่ไอจะหลงมัวนอรีเจอัวลินเตอร์เจหนึ่งเจรอเป้าตัวมัวเจพึ่งย้อชิเฮาเจเฮารอเจอัวลินเตอร์เจว่ามัวป้อนเนี่ยชิเงียรู้เจว่ามัวป้อนเนี่ยจะมัวว่ามัวเล่นเจ้าเจถึงว่ามัวป้อนเนี่ยจะเขียมัวเจอคือตีนจ่าละเจ้าหนอเจ้าชัวร์มัวละเป้จิตตู้ย่อเจ้าเลยย่อเจ้าเลยพึ่งอัวลินเตอร์ยิ่งจิอัวเต้ลินดาย่อเขาเรื่องเขารอเจ้าพึ่งมุยอหันร้องแต่ชิมุยอหันร้องเราตื่นมายิ่งตัวตรงไก่ตรงจ้าตรงไก่กูตรงบัวเต้จะก้าลงมุเจ้แต่ชิมาเท่าตัวเต่าไม่จริงกับวัวอีตู้จะร้องจะก้าลงมุจ้าเจ้าอีเราเลยเนอะมุเราตื่นตัวเต่าเจ้ามัวส่งร้องเจ้าเราตัวจ้าชงเจ็บบางกูจากการลงมือนอกว่าเจสือแต่ชิมาชัวร์เจ้าว่าลงมือยาหารงจะจะนึ่งเจ้าแต่ไอเต็มบัวยิ่งปล่อยเจ้าลินเดเป้เปล่าตู้ลินเดดายอดเดียวตื้อว่าจะไอปล่อยมูจะจะจีตู้ของมือยาหารงเดายิ่งตัวเดียวไอกูแล้วตัวเดียวจ้ามัวจึงร้องจะต่อจากช่องจากการลงมือเจลีเขาอยากเจ้าตื้อว่าจะบัวปล่อยมูจิตจะจิตตู้แต่มุยาหรงจิ้งจู่ตัวต้องบัวเต้หลังไก่เก่าอมสงรงรงจิตต่อตาช่องจักรมุเจลีจิตพึ่งวัวลีนอโลจิตจะหนึ่งยอดหัวเรือรอยิ่งปอกกันรอเลยเนอจิตเราหายก็หายตัวกูกูถ่าตัวก็ถ่าตัวเป๋ตรงดาก็ลีหลอปลอกกูลีหลอเปล่าโลจิตถงนอจิตเราปีหายเป๋จิตตู้แต่เนอจิตเรายิ่งหายยิ่งอวดตะเคยลินดาย่อเดี๋ยวเราชี้จอเจ้เพิ่งเฉิงอุลินเดินจีเทียจีแล้วยนเทียนหนึ่งจะอุเชียตเตอร์ยังกับผอมมุดต่อเกตัวซึ่งเธอมันย่อจะรู้ใจยงเท่ามาเป็นมงมายิงมือตุ้ยปุ่นลินเดอร์มันย่อเดี๋ยวตุ้ยตื้นหนึ่งตื้อเลยเจ้หนึ่งตื้อตุ้ยตุ้ยชาเงียบลัวเลยของว่าของเจ้เงียบลัวเตะเจี๊ยเตะซูเจ้าเท่าก็จีเป้าเจ้ากูจีวัวจ่าเท่าอะไรเป้าเลยเจ้าเลยยิงเทียจะตื้นหนึ่งอุเชียตเตอร์เจมัวผ่อนร้องจากเจมัวต่อเกตัวซื้อจีเลียถอดจองดูเลียยาการดูเดอร์ไอจะเจ้ารอแล้วเจมัวสอบขอเจเจตัวเกผ่อนรอเจตัวเจตัวเจจิตากำลังมุ่งเจริญสุดาเจจะนั่งว่าเฮายังอดจะเจอเคยกงจอดาเราตีหนึ่งเพิ่งจอดมุ่งต่อตีหนึ่งเดอร์จะยิ่งอีกอย่างเก่าเลยเนอะเจถอดนอเจจะนั่งยัดเราเรียกเขารอยี่ตื่นเราหายยี่ตื่นเราเจรอเจ้าอ้วนเจ้าเป็ดจีตู้แต่ย่อจีต่อเขาลุจ่อเขาเลยลูกเจ้าตัวเล็กจีว่ามัวเจ้าจ่อเนื้อตัวตู้เจ้าเป็ดจีตู้จะเติร์กเขียเขาลุจ่อเขาหมดละเจ้าจะเขียมูย่อเต่าเลยลุจ่อแล้วมูย่อตั้งยันตัวซื้อย่อจีเขาเจ้าจะนั่งเรียนรออ้วนหึงหึงอีอย่างเกาหลีตาเจ้าอย่างจู่โตเติร์กเขียมูย่อเต่าเลยขอเชิญเถอะเติร์กมูเกะเต่าเลยขอเชิญยันตัวซื้อย่อจีเขา
vì thế là bé chỉ tu cho từ chữ bự là câu sư chỉ nhớ chỉ học chỉ là tao tới kia một trâu lý đứa rò chỉ mới rau chỉ là bé chỉ tu đâu từ lần chỉ vào mùa chạy cho nữa ở từ tu chỉ là một trận đùa cho họ lũ rò chỉ lũ rò tao cứ chờ dây lũ rò cứ lo cho chờ lời cứ mua bé cho nâng mông rồi một nhó trồng từ cho học thế chỉ thấu ở từ lần chỉ vào mùa cho nữa ở từ tu là một cho họ lũ rò học chỉ cứ chờ là một ua tới nhà chế nhớ đặt bùn đặt cá rò tiền đặt cá rò đã chỉ cứ chờ tuổi cho nhân tông xia tiền cầu chủ chế đơn tàu trong sân đã chỉ cho nâng rễ rò là té cái té ở té bùa chỉ chờ nhìn nhía tôi muốn cầu cha tôi muốn chờ cá tôi muốn nọ đã cho hàng tông đã nữa chỉ họ ta tỏ thì bây chỉ tu nó là một ua tàu chế nhớ trong sân đã sẽ chỉ ô rồng hàng đồ tiền đủ tế ta mò chỉ lấy hình sâu tôi muốn chua lùa rung đá chỉ thầu giá sơn cho giá ta xuống tới ủng mùa cái là một mà chỉ lấy hình một mùa cho là một tuần nọ thì nữa chỉ tên ba chỉ lấy hình mùa lên tới lì chỉ tên ba chỉ lấy hình uất dụng một giọt giống chỉ hình một chua một tua là tên ai hồ sơ hồng giọt tiếng dạng cầu lý thiên đà chỉ thầu là một nhỏ trong lúc giọt tờ chỉ là bé chỉ tu họ cứ chờ tôi một ua tới đây nhau tên bê mù hồng rò mù quy ở tha trả lên tờ y sơ mồn kế tờ yúa lùa ó sơ mồn cho bầu tỷ sanh đục trong thiên đà tất nhiên mà lời đầy tê mà lời uống mềm mề xin ơ mà chẳng nâng rê rò mà lên uống lo lo đà đà tất nhiên mà bê tỷ tu tờ chỉ uống mềm mề nhìn chìm gì ở chậu lấy no y sông thấy y sông thiên đà chỉ thất thơ sông thầu là bê tỷ tu tờ là muốn rò chẳng nâng nhắc cho hồng rò hồng nhỏ ở kề chỉ là cùng mùa tới để nhờ tên bề mềm mềm lên tới búa rồi nâng rên rõ tê tê bụt thì ủ thế thế là những nghe rồng muốn dọa hà rồng chỉ sợ ua đó cho nên nhất đầu rõ cú chỉ xa đó trên tàu cú chỉ sống sai tất nhiên mùa trà chỉ kia là bé chỉ tuôn tới là muốn cho cho nên nhất đầu rõ hầu nhỏ ở kẻ sư chỉ là tê cái tê ở chữ bi bo chưa lấy mùa bì mùa mà là muốn tỏ hầu rên hầu rõ nọ lên ta là cho búa ua ta tới lo chỉ lo đâu lấy những bao những bao ta đi rồi thế chỗ chợ ô đó cho nên nhất đầu rẻ hầu rò để chia để chú tu chỉ vả lố để thầu số để cố chim bầu chả nơ để phưng ô phưng bỏ phưng bỏ lên đầu để để tuôn để mù để dùng lên mua nương bí bỏ ra lại để là chợ bí sống dài bí xa để bồi do tỷ bảy chỉ tung ruộng ra để thầu no để có thứ bí hại cho cố bí hại hại cho có lại tất nhiên mà cố trưởng chỉ tàu ô hàng bầu chả thế chỉ chỉ những nhỏ tức là một sườn tua rồi sông thì o tròn tua rồi lúc chạy thầu ở cho nâng nhất đầu rào rò rồi tem bê tiếp chú sẽ xé ta rọn đó là chỉ sông tơ chỉ bê chỉ tuôn tơ lần lại cũng mùa ua là để nhau tem bê tơ thế cứ chờ ua chú mùa ua tới lần sam bê rồi bầu tiền gọi để tê ta xí mà là bê chỉ tuôn nó mà mùa tê lì lì ta rò cho nâng rồi rò từ mùa tê ta chỗ nhỏ hậu chế chỉ tuôn ba là mùa hậu lử lì giả là nâng rơi rõ tuôn dệt ta là bế chỉ tuôn là mà tờ tuôn mùa ế luôn nhỏ cờ chỉ tờ tuôn mùa đó bù tỉ tê thế chỉ tờ ua lên tờ chỉ tư chọn tùa tỏ án o cho nâng rơi rõ tư mùa là tê ông tê lòng sâu ta rong là chỉ chỗ ua ua liêu ua tê cho hông lê bó cử dê ra hậu rõ chỉ là cú mùa là tê ông tê lòng sâu cho nâng mùa đó bù tỉ chế tỉ rê tỉ rõ tỉ nọ tất nhiên mà cho ua ua liêu ua tê ua con ua lòng đê ấy chỉ tao là một đầu tỷ rẻ tỷ giò nọ chỉ lấy những uất xa rong cho bầu tỏ tê chỉ mua là tiền công tiền lòng tiền bể bao cử chỉ một trò cho hậu xa rong chỉ thầu từ nọ ta tỷ rẻ tỷ giò nọ lố chỉ mà ấy cỡ tôi một khí xa chỉ mà tôi một ấy bầu tỷ tê chắc là một nọ tỷ rẻ tỷ giò tỷ nọ chứ chỉ bé chỉ tu duồn đó là y dạng cầu thế là cụ uất tới những xa đó chỉ là cụ mua là theo tiền bể hoặc là uất tông đó đầu chú chúa tàn thọ chỉ muốn là chỉ làm bền chờ đầu xa thế sự mà là chậm bê mà chỉ chờ xin nữa chỉ là chờ ô chú chúa chỉ chẳng yên chỉ bố lên thì tôi muốn bỏ lên đà chỉ ô chú chúa tàn thọ chỉ muốn là chậm bền chờ đầu xa chỉ cơ chỉ rong chỉ bố nên bỏ đi chỉ chờ mỗi tụt chỉ chế luôn bền hồn địa chờ lâu chỉ cho được ba nhà tôi muốn ô tới để nhờ tem bê nhỏ đầu tỷ cho nên sẽ rõ là tiền tết đầu sát tỷ thia chỉ là tư mua là để tem bê tàu tem bê tao không để mua sầu ta mua tàu rồi rong của xa rồi rong tao muốn chờ tàu xa ta là chỉ chùa e lên tàu ốp bên nhau cờ cho là muốn nói nhận tù cho mà trong các tàu e xứ mà cho kế của mù trâu thì chơi lâu lại để tê mấy nhau tư cho kế của cho nên nhau tàu rì rõ những nghe rầu tàu
tí xu mà tao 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 mù chọn đồ được in đá kì chỉ nửa cú hạt trời lệ và ở bé cho là chỉ bé chỉ tuôn chuồn tao cho kì ông mù tao tỉ lại để tê lấy những ý giảng cầu nhưng tao tí cho kì tao xin đà tí xu tao mù chọn đồ được in đá kì chỉ cú trời lệ mù tao xa lâu chỉ bé chỉ tuôn tao để tê chỉ cú trời mù tao tao kì tao mù lên được ý sau một kì mà thiếu mù cho tao tao bé chỉ tuôn tao để tìm đây tao xa bộ tao chỉ chờ mùi ý râu chỉ bé chỉ tuôn chuồn nó chỉ mù mò nó lô chỉ tôi lên chỉ vào mùa chừng ba xia thì cho nó thử tu thì ế cờ tôi muốn chị tôi muốn cho rồi đẩy tê từ lúc xa từ chỉ mua nừng nho chị ế là chọn bê là muốn nói thì rõ thì nó xứng đà chỉ tôi lên chỉ vào mùa chỉ ế lúc cờ ở thử tu là ế lúc cờ chỉ tôi lên chỉ vào mùa hoàng gái trên nhà mộng chùa lo tua trên đẩy tê họ thử tu chỉ chờ gái nhưng trên nhà phò xua chỉ ba uà già yếu tôi muốn em bê thế yếu tôi muốn dò hà rong thế nào nữa còn cho nên rồi rồi là tôi muốn bỏ tàu kế lò để cho xá đó chỉ cho sùng sài đó chỉ chỉ ta tỏ nuôn tớ chỉ tu chơi lòng tớ họ chẳng ba xia thì nó tụm mình dò hà rong thế như tụm mình sai lấy nhưng mà tham bể thì sẽ cũng một nà nọ thế nó chỉ chơi lâu chơi nga tới đây nhà phò xua chỉ chơi tàu kế tụm mù cho bộ thì tê thế ta chỉ mà là bể chỉ tuôn ruộng tớ mà chơi tụm muốn để là chỉ là bể chỉ tuôn tớ chẳng ra khá tụm muốn đà chỉ tuôn mù chỉ tơ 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 cái tuôn mù chỉ tuôn một tròn tua rồi thì chơi lâu lại để tem bể đi chỉ ta tổ ta su luôn luôn đền trần sống đủ chỉ tuôn một tròn tua rồi thì chỉ ở chỗ xả bể xả ra tôi lấy tuôn một gió tuôn nào tuôn nồng chỉ ở chỗ xả đâu chỉ chia sẽ bốn mùa nồng thế nào nữa chỉ xả bể xả ra chỉ nhìn chia chỉ chú mùa nồng lố chỉ ra khá là một tròn tua rồi thì chơi lâu lại lúc tham bể đâu chỉ chơi lâu lúc tham bền đó mà thôi chỉ là xong cho là mù xó của cha xứ chỉ do thì có muốn cho nên xong đó chùa kia có mua tao ta xong đã chỉnh cầu kiểu một trong số hậu chấm bền chân tử tôi mù đi nữa chỉ tôi lần gì và mua đó nhưng ba thấy tao ta xong trên chế rồi rộng tròn đại nữa chỉ được biết chỉ tôi chẳng cha khá là một tròn đua trong đại lúc cha của chồng bền đó chỉ tôi lần gì thì muốn cho nên xong lúc cha đó tua rò chỉ muốn cái tuổi sống và tuổi lên tiền ba tuổi đó gấu kiểu một trong sáu hậu chỉ ô chồng play chân rò là một lỗ chỉ muốn cởi cho là một chu kiểu xứng đà chỉ chu bia rò tuổi tu giàu lúc cởi bù kia chỉ muốn tuổi tu rò lúc cởi cho một chu chỉ tuổi tu rò tới lúc cởi bù kia chỉ tuổi lên tiền vào mùa luôn thằng nữa chu chỉ tuổi lên tiền vào mùa lúc bùng cầu thằng lỗ chỉ chắc ăn mua tuổi sống để thâu kia là mù chỉ ta có một khẩu súng có nâng sóp tụ một bộ là có sóp bao liền đà chỉ ở cha ta tỏ thấu ở bên chỉ tụ đó chuẩn bị bùng gấu cởi tan tròn đà chỉ ta tỏ ế yếu sâu lòng muốn đâu chỉ tụ tu lo thế tụ lên chỉ chỉ mua rò rò chỉ tụ sợ tàu là thế mà tụ tu giàu cởi người nhà rò thế tụ tu giàu đã chuẩn sống mua rò về chờ chỉ chuẩn phong yếu sợ tàu chỉ sợ tàu đâu chỉ ở cha chơi lâu tụ một chữ bằng đó lô chỉ chơi lòng chia cái mồn tu bố của cha lâu bé chỉ tuôn đâu họ tuổi ép bé cầm bê so trên đường nữ lúc xa đường ta trên trần trong trong tròn tua cho bé nó chỉ say rò của cha lâu bé chỉ tuôn đâu chỉ một chợ rò thiên thần ư mà cho nên tu xa có ở đất chỉ thầu mà còn chuyển chuyển mùa xem mà có nhìn bao đó chỉ chơi lâu từ say rò của cha từ tam bồ đề họ chỉ bỏ cho ông play bóng rồi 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 từ nó cắt chân từ thiên đàng chỉ nó say rồi ô chỉ được bay chỉ tu nó tôi muốn nhìn cho ông play lô chỉ thâu ô tôi tu giao ta tới giờ sợ tàu chỉ tàu đâu chỉ chạy lâu chỉ chạy rồi mà cho bay tôi tu giao chỉ tua chỉ tôi tu giao bảo hộ chỉ muốn tôi tu giao nhà kia rồi kia trong tận thần ư chỉ ô hận trong thiên thần thả cho nó bay chỉ tu thiên đàng ô nó bay chỉ tu nó tỏ lý nè ua tê ua mbê chú chơ xứ nì cá nè nó ít xông đi vì nè ua lì nò tù mù nhẹ của chú mbê bù yò ua hẳn hẳn thên thân thân thà chê tơ lông phò trong thân ư yô thù nò chê tù lưng chì vào mùa tì lìa tì ô là yò nà bê tù mù mbê bê lông mù chơ nò bê lông mù xò nè nò xinh thà hò chê tù chơ lông nè thên thân thà ua hẳn thên thà nên đầy tê mbê nhó trò bù sát tì nà cho cái muốn đầu tiên nên để tem play thế tôi muốn đầu tiên cú để nó là daily day là chẳng nên là tôi muốn show trên để nó nhưng mà chủ yếu nên tôi muốn nhiều của trong play sẽ xử lý đã
这都在闹呢，这我很很今天疼疼的咯，今我很很的，这还跟谁的哦？肉那这个鸡爪呢，这用鸡零的咯，这个爪呢，木到包的肉，这木到鸡肉还的，有什么呢？不罗是什么的蛋的？这在闹我很很这大事闹，这在闹用新疆干啥来吃的咯？这在碰我很这蛋渣的，都令谁话摸摸你都搞不来渣的人的。这多大毛做了咯？这咱热热了么着的咯？我容易了么着在楼塔的咯？这我家头我都能指望我咱热了么地的咯？地毛做了咯，都地我能在楼家打这蹲床的，路大好这床上有等爱多人的这我外边上的咯？这路姐姐这里包间上的检查这在做的么咯？都能指的都要打理咯？这头脑这都能死吧莫晒热在老多的点了咯进拆了点的咯这傻子得了鸡这天里搞得都要这爱了更不累这了被子都爱更不累这卡了莫进家卡了莫赚多的蹦在另一个行的咯这莫得咯这莫莫了被更不累这莫找到点动的这马里老母大爹莫独领子娃莫贴独独有就看见做只抓蛋炒的，大家老母就哎别跟别老母做不地老的蛋了，这个容易啊，这来都母哎别地老的蛋的，这头来都母赚多到地老的蛋，这看见吃瓜，这怎么看见这老母热硬气，这看见瓜，这好多大刀都长都就走了咯。这忙家了就要跑去我做，这木要下用的着，哎，大家干多，嘛哩木生做木，这个辈子都做木，这弄到就好做木二度罗，你要得点了弱的，做到木弱多弄的，这样发口的，这个辈子都了做把事的，都木弱多弄的，都木弱多难好干，这样都好一样高，但是嘛二度罗的话做多木稳得了。这头我背地都能将看家了就跑这多木，这多木赚多就哦，我家二度轮的多木稳得了咯。这头二度轮的板凳，这古海的哦，那多木弱多难多弄喏的咯。这都令自己话磨的哦，别了多一样高，这都多一样了，这弱我见喏，这舍得多呢咯。这海林的蛋炒，这背地都赚到，这都二度轮的。là chỉ lần sự rộng để liên học bổn tông đâu rõ rõ tôi này ý một chị ta kỳ và căn tông đâu thôi giải sinh tông đâu chị cũng muốn nung cho miệng nung da là muốn nói gì sổ phát khẩu sổ chị là cứ tôi ý ta kỳ chị chỉ muốn nung là muốn là lố chị là mà mua tinh nhuận nào tinh nhuận nung là tôi tông đâu chỉ phải chỉ chúa tàn thọ chị là chỉ lần sự đã cả là muốn chọn đua trong đà bé chỉ tuân theo là để tem bé, chỉ bé chỉ tuân theo bé lúc cần bé chỉ muốn cho rong cho học chơi té chỉ, chỉ lúc é là bé lúc cần bé chỉ là chỉ lần là muốn nữa, chỉ chân cha khá là muốn chọn tôi đó thì do chỉ có một cái chơi cũng muốn cụ chế, nhưng chỉ bao đó chỉ nhưng qua tôi nhưng chỉ bao đó chỉ liền đã, mà ở tôi luôn là mà nhưng chỉ bao đó chỉ liền nữa, học bé chỉ tuân theo chỉ chân cha khá là muốn cho bé chơi chỉ là muốn nhớ từ giữ nhưng chỉ bao đó chỉ liền đã.这头我这老都没抓到一弄一毛的咯，这弄到，到涨多的头也上涨到，老七八这老的阿拉没钱了的，这头那这这老半年没有比差咯，这这到一毛的一毛的，大概干多涨多的头也打输，老七八这老的阿拉没钱咯，这头那这，还用还得这老还没熬到多少天。这在老半年，这搞得多咯。这家木到包地地木晒些，我家去包了几只搞了这里了。这熬得多到天正中正中，都木赚多到地地多。我家包在老路面这嘛，地路面嘛用得了木着哈，都比住着着了的。还差这里被我一他家被端炸哈哈，在老路面打好这都中到。ở lúc mình không mua chắc khí sợ so yên trượt tay lên thế nào đâu chỗ thợ bòn thử lên nó chỉ tay lo ở từ tu trên chai lô lần chỉ lo lần chỉ ta sẽ mặc thầu rong lên nó chơi chai chỉ chỉ tàu luôn lô chỉ thiên trần trong chỉ kia chắc là một trong bộ tỷ do tỷ nó
chỉ thầu lông muốn tròn đua tao thì do chế mà nó muốn qua tao lần nè chế mà hú cứ hú tì tôi mù lố chế thầu ông hú cứ hú tì cho là bao ta tao mù ta chế thả khi ta chùa nhà wa ở tù ruộng tao mù bỏ ta lố chế cho cứ tì mà chỉ nâng khó khó cho là ở bên tù bao ta chỉ cho ruộng khó khó chỉ là mù sai thằng ư chế thầu lỡ tao muốn tròn đua tao thì té trên tù ở quá cha bỏ chơi lâu lúc mình chạy mà bự tàng cả giống chế chua ra chỉ bị tổn trả ha ho từ lúc mình tao hầu chế bự ti bông trong đàn nó đu ở lúc mình khó mua lời lon chia tôi muốn trâu lợi thì mình đu trông chơi chỉ trông chơi chỗ của xem mẹ chỉ chỉ tao luôn chi à linh đa hòn xá chỉ lấy bể vò bể tổn trả ha số chỉ cho cứ ti cho bao ta rò sẽ tự rò thiên trần trong lòng một tiền cầu bể nó chỉ xá chỉ ô mua nương tua chơi lâu thì tiệt rồi đó, chỉ say rồi uống chỉ tao đi trả rồi đó, chơi lâu tôi thì tiệt rồi, chỉ cho cứ tin nên trả là sớm, đợi thì ship ba, mua chơi lâu lúc chỉ cứ là một trâu thì rò thì nọ, chỉ mà cho là mua ăn đã uống khó chịu chúa, tàn thò chỉ cho là mua dài rồi xin ta, chỉ thầu mua chơi lâu lúc chỉ dài tàn thò chỉ ta kỳ càng đủ xin ta đó, chỉ cho cứ tin nên trả là pin thì à pin sư sẽ tụ nương tư, giờ tụ uống phê tụ nương tư giờ tụ tua chơi lâu ta. Chỉ mà bí là mù nu cho nên hậu rơi hậu rồi ý gì rù rù xe nu ở chơi lâu mù trâu tì tê tì lần tư mù trâu tì tê thia lần tư mù dò hà rong thiên đà chỉ nu trâu bé trông đá chỉ cú mù ó bé tù theo cú nu là mù cho trâu bé chỉ tuôn ruộng tới theo ó tù lùa hòa là tôi mù dò hà rong ua kên tàu yô bé chỉ tuôn tới là mù bó thơ tì khờ rù rong lô ó tù lùa tới lên hai tờ khờ thì bé chỉ tuôn tàu lấy chi lần tôi muốn rõ tuần nà tuần nông thì ua kền ta thì ô thầu nó chỉ cứ ti uống bầu trà lo chỉ một bó thơ thì khẩn thế chỉ tao tôi nâng tua lo chỉ tôi đến thế tao bê nu chừng cầu nu thì bê đâu chỉ chơi lâu bọn này chỉ xe hàng lo thiên bầu trà lần thế chỉ tao tôi nâng tua nên tôi chỉ lên ta chỉ ta kiến tao chơi lâu bọn này thì ô chỉ cho ít khó mò thì ta tao ít tê xa thôi chính gia khá tung tròn đua rồi thì chơi lâu luôn già chứ ô một bao mỏ cho một trò kia trong đấy tàn thò chứ có cô ấy bẻ rò chứ một tay xe nữa cho nó một lần cho ba lô đó chỉ tròn đua trong đời chơi lâu già nữa đâu chỉ cho tròn đua chỉ thò hai kia trong chơi lâu thì ô có gì đâu bé tuân thia tàu bay luôn nọ chỉ bao chỉ bỏ tụ nâng hòa phê được co đua co liền ơ แต่ชิมาก็เอาลูกของมือยิงจีตีก็ยิงเจียนจงก็ยิงเป้าก็ยิงปอดตุ่นเนื้อตัวก็อวบเพดก็มาก็ยิงจุดจอก้าละมุนเทียละมุนจอก็เต่าจะเนื้อตุ่นเนื้ออวบเพดก็ตัวก็เดิมุนดอกก็ย้อนสมัติเทียตามัวก็เขรุเจอเราปอนเนี่ยเจอฝงหายตันทอดินเต่าจะเจอเราปอนเนี่ยเทนเดินจงจังก็ละมุนจะปุ๊บตีรอตีนอเลยจะถูกเจอเราปอนเนี่ยหายลินเดินตันทอเอจากอะไรมันจะตีรอตีนอเต่าเป็ดตากีสินดาโอ้ว่าจะตากีที่เป็ดเต่าเป็ดที่ตุ้งรัวดาตุ้งจีว่ามัวเต่าปีโมปลาเต่าจิมปลาชาจะตุ้งชาสินดาจากว่าจะตุ้งเต้จนชาละมุสโลจะตุ้งเปลี่ยนรอเป็ดเต่าตัวนาทีจากอะไรมูตันชอจากอะไรมูรอตุ้งเปลี่ยนรอซื้อจากอะไรมอดัวดาchỉ u u lên đời nu tròn tu cho thầu giá tròn tu sẽ chơi yêu giờ mùa đã ta họ tít tu chơi yêu yo những chữ mỗi lu rồi liền lo chỉ mòn tới im mò sẽ chơi tu lên chữ vào mòn tới chỉ lịch tu lên tới liền đâu chỉ ở tu tu chỉ những chữ khé những u tư dù những hai tu lên chữ vào mùa mò plá quan trà lên đời tu sư chỉ thầu non chỉ cho cứ tin nên trà nhất cho hậu rồi là cụ tu một ba u đạo có chữ chùa mình chỉ chỉ cho một phẩu tàn thò là chúng ta chỉ thầu ôm mốt tuổi lên sĩ và mua cho một phẩu tàn thò tức chỉ tổng một bê tà kỳ thật đó tụ tu lo bí mô bà y dạng cầu lên sĩ thân ta chỉ mô bà cho quán trả lô chỉ mô thầu giá sơn gió chỉ chọn đua đó thầu giá chọn đua đó sẽ chỉ tích tu trên trên mua đà ta hay chỉ tàu lù hò yếu tố chỉ tùa lì lô chỉ y mô tà kỳ càn đồ xứng ta chỉ tụ tu lo nữa chỉ tu kệ ya tu lên gì vào mùa lô chỉ cho cứ tin nên cha ua nhớ rồi ít tha chẳng đỡ chứ lấy những chiếu mùa cái mùa ở những chiếu mùa nhưng mùa tử là mùa đau khổ lên ơi cho mùa đau khổ mềm mềm những chi tua đã chi lên ta chỉ cho mùa dài kia là sư
chỉ mỗi tụi tôi lo cho là một giờ kia tôi chỉ tàu bê ta kỳ thế lô chỉ thầu no chỉ tụi tôi giàu pi mo thế nào đâu thế chỉ mà tụi tôi giàu họ chỉ mo hơn bảo tụi tôi lo thế tụi lưng gì chỉ ô thầu rong đi no chỉ cho nên dễ rò tụi xa li cha là mua lô tụi xa hai tiệp là bê chỉ tung tàu chỉ giờ cho tụi chơi lâu là mua họ tụi xa chỉ là một giờ họ rong em muốn no tụi thế giờ đã chỉ hậu là bê chỉ tu thì mo plai giờ lên tàu là mua lô chỉ tụi tôi dọn để tự mua mua ít đã số chọn đồ rồi thôi ya bé mùng tận đâu để chỉ tàu thì tiền liền lố để cho nương tôi một sáng là cùng mua chỉ tụi tôi dọn để thì uất tiêu u uất tiêu u để chờ hai đôi cho cái tiêu tôi một sáng đâu còn là mù hù chơi lâu bao nhiêu thì mình nhổ tôi mù nếu mua đã chỉ hai đôi chơi lâu bao nhiêu mình nhổ lố để thổ hai cái nó xứ để cho cái tiêu nương chậu tôi một sáng đâu chỉ lấy bao chờ chờ là nữa này thế cho nâng mù hù tàu sai lo bỏ nè theo thì tu lo tu một trọn đồ trọn tàu chỉ tu tu giàu tàu mà u tiêu u tiêu u tiền cha chỉ mà u tiền hải chỉ mà kia cho nâng dễ rồi thì ô còn sai lo tuồn tàu chỉ tu là bé chỉ tu tu lên chỉ chọn cái mù mù nhia sai lo là trong bể thì tê thì cha thì đã tất chỉ mà họ ta tỏ thì sai lo tu muốn cha tu muốn bỏ chế sao lâu quăng hăng cho là bé chỉ tu đừng chỉ vào mùa thì cho chùa tí chùa đâu chơi lâu thì tua lên tàu thì hai thằng lên tàu ta đâu chơi lâu bao nhiêu thì ao tu lo lố chế thầu nó chế chơi lâu bao nhiêu thì ao tu lo đỡ chế bầu tàu chìm bầu cha là những quan sĩ tàu ra từ đi lố tu giàu đâu chỉ tia tua thùng tàu đi lở họ tu đừng chỉ vào mùa thì tu lo chỉ họ tu tua ổn tê là bé chỉ tuôn chuồn để lúc chế chỉ chỉ mua đã chưa quá khờ xin ta một chén lọc câu tiền điều là nên nút xíu ở rộng mà nọ dư nhìn chỉ mũi tổ chia đã chỉ lấy thế lô chén bao tờ chỉ một cha dùm đua là những quả chỉ tao đi cha lô chỉ chỗ tao tiêu lúc chỉ cầu xin ư chỉ tụ tu giàu ở mâm mòn đâu là cũng hoàn chỉnh quả tiêu u tiêu u chỉ cho các hiền gì thế ô thọ chỉ đó cho nên dễ rõ lô cổ là tay cái tay ọp lập lon đâu quả là xa thì mua bì mua ma là một tòn đâu chỉ chỉ do nữa giờ là bé chỉ tuôn tới mua tuồng mua chua mua thỏ mua nhẹ xin đã khâu là nia rong mua giò hàng rong là phượng tuột tua tao cắt củ tua tao đã tua tao buồn đâu chỉ chờ giờ là bé chỉ tuôn tới là mua nhẹ tua cho nên dễ rò là tao cái tên bùa em mua tuồng chỉ trồng được bao từ hàng rong chỉ trồng mua trồng rừng rong chỉ mua trồng rừng rong thì đâu ta sống chắc là một chế sư em cho nên nhất là hậu giờ hậu rồi thì để chỉ tàu thế thì chỉ bao giờ hàng thêm được ta tàu cho nên tôi một sai chỉ ấy đâu thầu nó chỉ có là chỉ của lòng bao tờ có lòng chú của lòng chú chứ chỉ mua lên từ xã tôi một rõ từ tu nó lì thế đó chỉ nhờ chỉ rõ chồng tu kiến đó sẽ chứ từ tu giàu thì chỉ thấy chỉ tàu chỉ lì to lì tàu lì lợ chỉ thầu nó chỉ cho cứ tin nên ra cho nên rẻ nên rõ của tôi một sai đó chứ chỉ lô chỉ chỉ bỏ cao lên trái chỉ những chữ uất đau khổ đó chỉ lên thôi chỉ mất cứ từ một tròn tua đâu thì tụt tu lo thế tụt lên chỉ vào muộn cái áo liền ra thì chỉ mất khớ khó chỉ mất phao đâu thì ít dạng câu lên xuống đà chỉ chỉ kia thầu ở bếp chỉ tu chùa nó tuột ta lên đầu chỉ cho nâng nhất cho hậu sẽ hậu rò lấy tay cái tay ở tay bùa tay chia tay chú thì chắc anh nhỏ liền cố chỉ bỏ chỉ bao tụt chia tụt chú là vào vá cường cầu lên là anh John John ơ thảo có mù mua có mù nhà lùa lì lên lì tù lì khổng có yếu xa hay tìa chú mua nâng bỏ tìa chú ở chà tất chí mà John John hay tìa lùa lì lên lì tù chì bỏ tất chí mà có thì ít tù ở tù bỏ và ua có uồn tờ thì luôn tù để án đó có bỏ nơ có xa thì chú mua nâng bỏ có uồn chú ở chà tất chí mà tế mù cho kế em bà ua có uồn tờ nhưng chú trơ chắc là mù chùa có sư anh John John ít chó nông sẽ đờ cho cái phê cho cái tu sa tu nhẹ chỉ rộng ủa ủa cho cái rộng dữ nơ ấy trộm lòng ra đời ra nò quy ra của quân tế chờ chờ cũng mất thả là một sầu cho chơi nò là dữ thằng em lòng ta là quả thế chỉ sẽ thì nên tàu chạy cho cái lò rể thiết cho cái cờ lần đầu ra sự chân nâng nâng để nò chín tàu là trở lại em ba sẽ chuẩn gì một tuần đây nò của trường em ba một thiết ra có cho chồng chạy lò rể tôi thả cho bếp lòng chuẩn gì ok một tuần đây nò của chồng